Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen sitame tarik 1, mate December achiklo nangkelelo pulote kadokave atum ta chinilo. Advent labangso Christmas ketalon. Lasi Advent, Christmas pulote Hemphu Jisu kevang labangso achiklo lo, December pulote, pen tarik 25 pulote Christmas lo. Lasi labangso Advent Christmas ketalonji aphan Nilip constituency, jasemet Koilamati havar Ram Kathar arong alongsi Eastern Believers Church, kadokave church 13, 13 church alanglitum chingrumsi labangso Advent Christmas talon pon-iklo, kebi kethe pen chenglo, Arnam aphan kekroi atum do-an chingrumsi, nimarli atum, phusar phisar atum, aklim angphar do-ansi alanglitum Arnam ardom ajai mengdeng ponlo, lapen kepathu pen chenglo di, lapen kecho kejun ajai mek sitame alanglitum deng ponlo. Tangte labangso video nangtum langdun-ik tha. Dak kachetong pini pherangke abutung atum sitame dak ilitum Eastern Believer Church Kirilangso Ram Kathar arong along labangso pre-Christmas katalon along pherangke abutung atum nangchetong apot aphrangsi ning aklong pen Jisu Khristo kardom alanglitum aphan pajir-iklo, kardom. Si pini nelitum labangso pre-Christmas katalon lake pini ladak anchot kalilo, nelitum ingdeng pho an nelitum labangso pre-Christmas dopon tanglo. Lasi Arnam ahirjume nelitum labangso pre-Christmas katalon lake nelitum labangso alon kachelang laphan chot kali, isi prosar, isi Arnam ahirjume kekroitang atum sita ansose kekroiji aphan, Hemphu Jisu Khristo pirthe along kevang, alangli kapejokji aphan kevang. Alangli kevang ke aron keponji aphan ta kali, lapen alangli aron kaphalangno aphan ta kali. Alangli kevang lake ilitum papi atum aphan kapejokji aphan alangli akevang. Labangso kevangji aphan akachonghong. Alangliphan kevang pu abangke ahok atarik lapen achiklo abangke ahok chinine lapen jongnamde. Setame ilitum aphan ha kecheng ahut pen ilitum aphan labangso Jisu Khristo amahang kethek arni, December 25 arni pusi hako pen ilitum aphan eja pon tangdet, phusar phusar ahut pen ilitum aphan eja tangdet apotsi pini arni tame labangso 25 December aphan si jongnam bomlo. Setame pini labangso amei kebi lake Jisu Khristo. Am thela hano lasi pini abangke mondoli ko-an chetong ponlo dak? Oh, nelitum ladak kadokave mondoli 13 do. Mondoli 13. Oh, mondoli 13 do. Mondoli 13 pen bang ko-an bang armu dei? Oh, ne abangke koson lo, bang, ha? Oh, 400 ba 500 above dei. Oh, la-an ke dei. Ke la moning asengkan mate ingdeng throk Happy Christmas abang konat le? Oh, labang non nelitum discuss bomlang. Lasi la ingdeng throk apharman abangke nelitum mo la non labangso amei jutlo, lasi non ako discuss pon thupo moning apharman jong mo apharman. Atum pen, deacon atum pen, father atum pen, nelitum labangso amei bipon bomlo, si ingdeng pho an nanglelo. Lasi non kevang-ilang an sitame nelitum lason athaksi kebi pon bomji aphansi nelitum matha pon bomlo. Lasi kadokave ilitum Karbi akhei atum anke ilitum ahok Arnam, ahok Arnam kelong lapen ahok Jisu halo kapejok abang kachinipetji aphansi nelitum labangso amei kebi pon bomlo. Si labangso akebi pon lake kejok Khristo keplangtang atum sitame ahok akekroi kethirkong bomji aphansi nelitum labangso amei abangke bi pon bomlo. Tame Jisu Khristo kevang pen ba labangso amei kebi pensi akaprek kaprek adhorom atum sitame nangdun nangji pu kali. Lapen chepharlu nangji pu aphan kali. Sitame ahok Arnam, ahok Arnam kelongji aphansi nelitum kekroitang atum aphan sitame kepekroi pile thotji aphansi nelitum labangso. Neli kardom pajirlo aphrangsi. Neli bangso program kebi ning cheparong aphanlo isi abangke, lapen isi abangke mo kebi kithi atum aphan sitame isi angdhun kepamangjirji aphansi nelitum rat chingrumsi chingvai linlo. Lapen kethiklo pining an ke ningkan pho an choklo. Lasi rat kachingrum apot ta neli rat atum aphanta choro lapen pini bangso channel atum kevang apot ta neli choro parpiklo. Isi akenangsot neli kachethandun mate kepachinidunji angdeng abang lason helo. Itum recho, isi arecho kevang pu nangkethan amonit inut ta thekla, dei. Dolo labangso aphan jongsi itum vek parlen phit pulote recho kosonsi ningjeji, dei. Jo lapuson thakthaksi neli rat atum aphan pachinidun, ilitum Christian pu atum an, denomination tin atum aphan neli kachiningridun abangke, ilitum chiklo longso chetarpo. Pini ke tarik 1 lo, bangso tarik 1 pen ketar lapen kepatheklongji aphan keklem atum aphan sitame ilitum ketar parlin ledetji aphan. Pini nelitum labangso chiklo longso ketar ta parlin phitlo. Lasi lake thengpar pan parlin puson thakthak, dei. Si kado itum aphan ta chiningrilo, lake karjong aning ingsamse pusi neliphan anam karjong pen apachini. Si pini labangso news live along sitame neli Christian atum an aphan kachiningridun lake chiklo longso ke akangchim alongsi nanglitum kokvek nangji pusi neli labangso news live hui along seta neli la-an chiningridunlo. Yu nangde alangtum bangso 2025 aningkan itum kolamti area angkang along pre-Christmas so kali ma kaprek kaprek a-program ta do-oji la tolong keklem pon kachibiduk ponji ke alangtumsi klem ponpo. Lasi non itum kachinghon speaker lo Diphu Diocese pen kevang abang pen joksi kardom japonpo. Lasi la mo meeting doji la judya te la non kachardom atum an ke meeting along dodun pen nangpo, chetongdun pen nangpo. Angkai chepe donang. Arnam kanghon nangchepe. Donang. Jisu keri dong eti. Arnam nanglong kaike pedonang. Arnam nanglong kaike pedonang. Kesung ulang kepho unu. Arnam le nangkarbak lonang. Arnam nang along kaike pedonang. Ringti an Jisu ke ilongle tin. Ringti an, ringti an. Netum labangso amei kecheng pen non kapejut an tame, Hemphu la nangvanpu nangvanpi, Father Reverend, lapen kedo-an amondoli asar, lapen dak rong rup kachari, GB, SGB, kedo-an Hemphu netum nangphan akilo kirulong ra apot nangphan chor parpik. Hemphu pini la धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा, हे यीशु मेरे खुदा। उपकार तेरे हैं बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा, हे यीशु मेरे खुदा। उपकार तेरे हैं बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। योग्यता से बढ़ के दिया है अपनी दया से तूने मुझे। योग्यता से बढ़ के दिया है अपनी दया से तूने मुझे। मांगने से ज्यादा मिला मुझे, आभारी हूँ प्रभु मैं। मांगने से ज्यादा मिला मुझे, आभारी हूँ प्रभु मैं। धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा, हे यीशु मेरे खुदा। उपकार तेरे हैं बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। Chalo, kelun tekang apor ana ingpochona apor dam mulu pusi, dak ke alo na. Praise Lord. An ingchir un do ma? Ingchir chelang dei. Ingchir nangne, athema pini ke ilitum aphan kechengsi pining labangso 2024 labangso asengkan ilitum Christmas labangso kanghongdunji aphan pu kechengsi ilitum Jisu Khristo amahang kecheng aphan kanghongdun dei. Labangso kecheng arni apotsi, kecheng arni jongsi ilitum lak rong lapen ingchir rong pulotangte mo nanglele tik, di 25, tarik 25 nanglele tik ilitum pusi kanghongdun unpo. Lapusi ilitum ingchir chelet pen le ilitum inghongdun lonang. To lasi pini neliphansi labangso vote of thanks mate kero kipi apor neliphansi biponlo, lasi neli kero damji kopuson lo ma neli thekthe lapen mo pen tame neli kematha sungpiklo. Athema kero pulotangte lake isi kaphere meme angdeng lo. Komane aphan ro kai le putangte mo ke neliphansi nangbok hupo. Apotsi neli mathapiklo sitame choro parpiklo pini aman kedo ilitum dak Koilamati area along kejapon committee atum neliphan apor kipi pen apot neli akero pi parpik lapen adunchu dak neli akero pi parpiklo pini aphrangsi neli kechoropon kangtung abang ke lalo. Penang an ajor keding pen ilitum ning kethe mate ilitum kechophapon ilitum aman kedo ilitum asarlo ilitum speaker mate Deacon Father Mono Singti, Provincial Vicar Chokihola, alangli ilitum aphan penang an ajor keding pen ilitum aning kehang ateng pen ilitum akar Christmas labangso ahut ilitum aphan chumesen arnam alam kepethanji aphan ilitum chonghong prong ateng pen alangli ilitum along nangvangpilo. Alangli heloving Diphu ansi do pon tame alanglitum apor kachipi pen ilitum along nangkachetongdun lapen arnam alam jumesen ilitum aphan ikevanpi pen apot neli suri suri akero pi pajirlo alangliphan sitame. Lapen choro parpiklo, alangli along nangkedun, alangli risang hor sitame do, alangli sitame pini ilitum along nangkachetongdun, lapen apor nangkachipidun pen apot, neli alangliphan sitame suri suri akero pi pajirlo. Lapen dak adunchu neli kero pi kangtung, pini labangso ilitum Koilamati area along, ilitum committee kachepahempupon, ilitum aman kedo, Deacon Father Roelson Kathar, alangli pen ajoksi labangso amei aphan President arpu enponsi alangli pensi chariponlo, lasi alangli kachipidukpon, lapen alanglitum keklempon kachipidukpon apot alangli along sitame, alangliphan tame neli suri suri akero pi parpiklo. Lapen adunchu ilitum labangso Koilamati area along mate committee along ilitum a committee a secretary ilitum a Deacon Father Samson Hanse, secretary, alangliphan sitame neli akero pi parpiklo, alangli sitame lapuson mesen pen ilitum aphan kejapon lapen kelangpon pen apot akero pi parpiklo. Lapen adunchu din rimbang ilitum along Deacon Father Mongol Singh Singnar, alangli sitame lapuson kemesen pen alanglitum a-team hoi pen keklempon kachipiduk pen apot neli akero pi. Lapen adunchu labangso along ongdung executive member atum do, neli inut ta inut amen kepupon bedat pos tame alanglitum along kachirapdun labangso pre-Christmas pichun long nangji pu kachipiduk alanglitum dode sangse alanglitum a-team kedon aphan sitame neli suri suri Hemphu Jisu Khristo amen pen alanglitum aphan tame neli choro parpiklo. Lapen adunchu pini ilitum mei kachepahempupon ilitum aman kedo ilitum Koilamati area along ilitum Reverend Father Hudson Lekthe, alangliphan sitame neli akero pi parpiklo, alangli kecharipon labangso Koilamati area along kedo-an amondoli, mondoli 13 aphan alangli pen chariponsi kemesen pini amei kepachun pen apot tame neli alangliphan suri suri akero pi parpiklo. Lapen adunchu pini ilitum along aman kedo pen nangkachetongdun ilitum SGB lapen GB atum ilitum along do, lasi neli anuttin amen pupon-et thekthedetpo, apotsi neli pini nangkachetongdun aman kedo ilitum along sorkari akangbura lapen gaonbura GB amondoli lapen arong tin pen kevang GB lapen SGB atum aphan sitame neli choro pi parpiklo. Lapen adunchu neli choro ingtung labangso arong along, di, labangso Koilamati Ram Kathar, di, Koilamati Ram Kathar labangso arong along kechari pon, rong agaonbura mate labangso arong kechari kechalok pon, di, GB aphan neli choro ingtung, pini athema dim klong ti pedet pulotangte pini ilitum a pre-Christmas mate Christmas kanghon Christmas labangso abang ke ilitum talon pon longledetji. Lapusi neli choro ingtunglo, alangliphan sitame lapuson ilitum aphan labangso arong along ilitum aphan kechak pon pen apot. Lapen neli choro ingtung pini labangso amondoli mate dak Koilamati nong 1 labangso mondoli pastor lapen mondoli ke atum aphan neli choro ingtung lapen members kedo-an aphan sitame athema labangso mondoli alongsi ilitum aphan pini kemesen adim aklong ilitum aphan echaklo lapen kadokave alanglitum kachipidukpik pen ajoksi labangso ahem kekim kerang pen lapen penang anajur keding pen alanglitum chesiklo, lasi pini ilitum aphan mesen apor mate adim nangkepek pen apot tame neli labangso arong amondoli, a pastor lapen mondoli keja lapen nimarli lapen youth lapen Sunday school la department tin aphan sitame neli lapen kaprek amondoli pen sitame vangsi itum kedang kacherapdun lapen kadokave alanglitum keklem kedam kachipidukpik abangphu lapen aphan ingjir atum aphan neli choro parpiklo, alanglitum mesen pen ketum kedang alanglitum apor kachipi lapu-an, di, mihi me pen tame alanglitum kachingtang pen alanglitum keklem kachipiduk pen apot neli choro parpiklo. Lapen adun chu dak neli akiro pi ingtung, pini neli mondoli tin lapen amen tin neli amen enpon pedetpo. Sitame pini dak ilitum along nangkachetongdun Reverend Father lapen Deacon Father lapen Pastor kedo-an aphan neli choro parpiklo. Dak mondoli 13 an ilitum pini chetongpon do. Lasi la mondoli 13 a Pastor lapen Reverend lapen Deacon atum aphan neli akiro pi parpik. Ilitum a Reverend do, ilitum along Rongming Ardang, Jorhat under si do. Sitame alanglitum pining chot aphan kali, kedamtang an pen tame alanglitum ilitum along lapuson apor nangchipidun pen, kachirung kachirek pen, lapen kaprek kaprek asai along an tame alanglitum nangkachetongdun pen apot neli Rongming Ardang amondoli a Reverend lapen alangli mondoli a members kedo-an aphan sitame neli akiro pi parpiklo. Lapen adun chu pini ilitum along keprek chek mate keprek cham amondoli pen mate a denomination pen nangkachetongdun dak BBCF pu di, alanglitum amondoli pen tame ilitum along fellowship pen nangkachetongdun, ilitum pastors tame do, alangli tame akaprek a denomination pu matha. Pulima akiro pi parpiklo atheke itum along. Pulima monit ong-edet ba thangledet along sitame alangli sitame methang kam chu pen ilitum along kevang nangpatibokdun apot along sitame de akiro pi parpiklo. Lasi alangliphan sitame itum ali ason kedeng angthek alangliphan sitame Karbi Mapla pen sat sovet sitame alangliphan sitame karchu pensi nelitum chesik-iklo, lasi alangli sitame aphrang an kevang aphansi chiningrilo. Alangli chipiponlo, lapen Edison Kro, alangli ke jangthu letter 4 an chipiponlo, lapen Sunil Ronghang, alangli sitame jangthu letter 2 chipiponlo, lapen Andrew Phangcho, alu lin 5, lapen Kiram Phangcho, lang carton 2, lapen Mohon Kro, piyas ilin, lapen Rumesh Ingti lin 5, lapen Berson Hanse lake jangthu letter 2, lapen alangtum mondoli pastor lo, Manik Kro, alang sitame han, laipat mola lake dove alangli thoila isi, mane bosta isi, alangli si, kling si alangli vanlo, lasi alang sitame choro parpiklo, si pini alangli kevan ahan tame itum cholongpo. Lapen adun chu, Eden amondoli aphan choro dam kangtung lailo je, Ronjit Terang, alang sitame dali lini, lapen Morsing Terang, motor 2 kg, lapen pastor sitame alangli 500 an tangka chipiponlo, lapen Tereng Anglong, Biren Killing, 500 alangli chipiponlo, lapen Stephen Lekthe, 1000, lapen Resak Thepi, Jiten Tokbi, lang carton 5, lapen Pastor Buson Lekthe, refine 2 liter, lapen Tado Langso, Jiten Killing, alang sitame 500 an chipiponlo, lapen Borjan amondoli pen Dorsing Terang, lake Itum pini lang kejunji aphan cup, 1000 a-cup alangli ajoksi chipi ponlo lapen sai ili. Lapen chopiana Ajit Ingti alangli tame jangthu letter si chipi ponlo. Lapen Pastor ni la Promise Ingtipi alangli tame jangthu letter si chipi ponlo. Lapen Pastor S Hanse alangli tame 500 an chipi ponlo. Lapen adunthu dak local mondoli pen Mohen Ingti 1000, lapen Kingson Kathar 1000, lapen Deacon Robertson Kathar alu lin phoket lapen poisa le 1000, lapen lang carton isi, lapen Martin Kathar alangli tame 1000, lapen Mongsing Tisso lang carton kep, Harlongbi Kathar lake GB lo, ladak labangso arong GB lo, alangli lang-ok, alangli first nangpeklang ke lin kep pu sitame ako aphi lin 12 alangli vangthudet lo, alangli tame chobor piklo. Lapen Babu Kathar alangli tame 1000 tangka chipi ponlo, lapen Prubin Tokbi 1000, lapen Jameson Kathar 1000 tangka chipilo, lapen jangthu letter hini, lapen refine letter isi. Lapen churun e nimarli atum aphan, nimarli atum pen ajoksi mapla lapen jarong alangtum pen ajoksi pini a-program pitor anke alangtum pen ajoksi itum hai pi ponlo, lapen itum hai rapdunlo, lapen anparta ako dordedet na pusi ako poisa sitame, tangka sitame 2000 an alangtum pen ajok chipi ponlo, si nimarli aphan Richard Bosna. John Kathar, Baliya Mondi pen ke John Kathar alang sitame bohom juha 300 an alangli chipi ponlo, lasi labangso bohom juha sitame pini itum chopon longpo. Lasi labangso mere choro parpiklo, lapen Pak Anglong, Pastor, alang sitame 500 an chipi ponlo, lake Pastor Mohen Rongphar. Lahelo, lasi kachechak atum amen neli lapu-ansi longpon thekchotlo, dak neli along nangkele ansi neli paklangpon thekchotlo, si kapaklangponpe, ba kiruponpe do tahai nime, lasi neliphan diya tha, lasi la kachirung ba kachechak lapen ning kangsam kipipon akorte lapen ingjir atum atangka kelongpon ke 11,000 an atangka longponlo, lapen hala han, dali, jangthu la kado abang ke neli hisap ponpe. Si 11,000 ke soseji kachechak atum pen lok sitame. Lapen mondoli pen advance Christmas aphan itum budget kebonaipon. Mondoli isi pen 500. Lasi itum mondoli 15 abang ke lahelo, mondoli Bali, number 1, Balijan, Chutiana, Kadolangso, Borjan, Mount Sinai, lapen Eden, lapen Langnirja, Risakthepi, Kosomlangso, Tereng Anglong, Kirilangso, lapen Rongmirdan. La mondoli 12 abang ke 1500 angtum complete piponlo, lapen mondoli isi Pak Anglong pen abang ke 1000 angtum piponlo. Kadokave pangrumpet tangka ke 19,000 an. Si 19,500 ji sitame 500 abang ke nangkom nunchelo. Sitame 19,000 an longponlo. Si la kadokave la kachechak kipipon pen la mondoli pen pangrumpet atangka ke dak 30,000 an atangka longponlo. 30,000 angbong pen ako kapadam pon ta 660. Lasi mo along ta bengkar abang nangthanlo, kepedam dolang pu sitame labang neli longpon kedam, lasi non thanpon pekidetlo. Lasi la non an neli kapaklangpon abang kelongpon tangka paklangpon hisap abang ke lo. Kadokave atum ning chibipon tame kelong atangka abang ke 30,000 longponlo. Lapen pini program aphan kapadam pon abang ke 97,140 an pedamponlo. Lahelo. Lasi pini adang kelongpon ke 4,070 an atangka itum pini adang longponlo. Lasi kedo sitame choro parpiklo, si latum kadokave amondoli sitame, methang mondoli ta do sitame, atum methang mondoli along ajahak abang ke chi-o tekang si pini pre-Christmas katalonji aphan, Arnam aphan anong apithi pu mane participate nangkedun atum an aphan sitame choro parpiklo, lapuson atum tame ning arong pen, di Arnam aphan akiro lapuson nangchitudun thekpon atum tame neli ahin sitame akiro pithuvoilo. To lahelo si neli ahin sitame kapaklangponji kavelo si bojaring abang paklangpon nanglang. Pini pre-Christmas katalonji aphan kadokave tangka kepavang lapen kepadam hisap kadokave klardak pen thon kipi apot. Lasi non abang ke angdeng kaprek dampo thuna. Lasi non abang ke mei kachikak alun lun le prang prang. Moning pen lason thakthak pre-Christmas. ketalon longbomji aphan committee arpu kimi ako kachingvai pon thulo, lasi alanglitum aphan le kardom angdeng le itum en pon. Kami ansose kapeme ponji lapen kapeklar ponji lapen kapaphrang ponji lapen alangtum pijoksi japonpo lapen klem chipidu ponpo pusi ning theparpiklo. Chinghon akorte Martin Kathar, nang tibok het do te prapji men dak nang peli pasi chinilo. To si nanglitum la alangtum aphuthak arnam ardom pipon nang si itum chinghon Deacon Monu Singki do, lapen Reverend atum ta do, si alangtum ajoksi itum arnam ardom ponpo lapen la Deacon Father atum anso mela alangtum aphuthak arnam kardom pipon si itum nilo si. Nangtum. To lahelo. Reverend lapen la Deacon Father atum aphrang an dam mesung te misteni.